Leuk, dao bin ich weer. Ich staon hie in de grootste tent van 't Oktoberfeest. Op de achtergróndj veur mich zeen de Höhner aan 't optraeje. En ich höb ins óm mich haer gekeke. En ich bin tot de conclusie gekómme det ich mesjiens waal de einige bin zónger wespinne op mien jeske. Jao, det kin natuurlik neet, dus ich kroep hie fijn achterdoor. Ich bin namelik gewoon bie de blokhut. Kiek, dao zeen ze al bezig. En ich gaon mich ein wespin haole. En ich weit allein nog neet waat ich d'rop gaon zitte. Mer dao zeen v'r zo waal oet. Ein moment. Kiek, d'r zeen al get klante. Hallo, toevallig. Dames, waat gaot geer uch d'rop laote zitte? Wèt geer 't nog neet? En wèt geer waal of 't ein pin weurt of zoe'n dink waat hie aan de ziekant hingk? En ein knieper. En geer gaot d'r waal get op laote zitte? Oké. Waat vinjs se? Jao, ich weit 't neet. Ich waas d'r zelf ouch al euver aan 't naodinke waat d'rop mót. Jao, ze höbbe ouch veurbeeldjes, hè, hie óm de hook hange. Kins hie kieke. Kwietsjmaedje, mekkelke, zitter. Van alles. Single zou ich zelf neet doon aan die podcast. Nae, hiel verstandig. Mer ich dink det ich d'r mer gewoon Vloggy op laot zitte. Jao, Vloggy. Vloggy. Jao, toch? Mót allein nog effe weite welke. En ich dink det ich veur deze gaon. Det is leuk. Jao, det is sjoon, hè? Jao. Kiek. Tata. Pas good bie 't jeske. Hartstikke vlot. Dus ich gaon gewoon fijn in de rie staon aan de verkeerde kantj van de balie. Ich höb deze hie gehad. Jao. Mit de teks Vloggy. Waat? Vloggy. Vloggy. En neet dubbel G. Gein dubbel G? Wèts se 't hiel zeker? Mer vlogger is mit dubbel G. Jao, dus 't is mit dubbel G. Mer wils se dan mit IE of mit IE? Nae, mit IE. Ich knip dich det stök waal d'roet, hè, mit de eine G. Jao, mer neet good. Vergeet 't. 't Is spannend, mer hae is bienao klaor. En dan zou ich zègke, taenge de tied det 'r veur mich gemaak is, höbbe zie beslaote waat ze d'rop wille. Mer det geit neet door. Kiek. Wils se d'r ouch nog ein hartje op? Perfect. Jao, doe d'r nog ein hartje op. Hartjes, allemaol good. Is per liter, mótte v'r aafraekene. Top. Hey, je mag 'm opdoon. Jao, v'r doon 'm effe hie. Jao, zeker. Hielemaol good. Top, dankjewel. Hoi.